Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeci Emilia dan yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ya, ya pengen kasih lihat teman-teman, banyak ondel-ondel tadi jualan tapi belum pada laku. Kesianan bener teman-teman. Pada tukeran dagangan. Hai, penasaran kan? Just lihat aja nih videonya. Bakso, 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 bakso. Siapa yang mau beli bakso? Bakso, bakso. Aduh, sepi bener nih kampung ya. Dari tadi pagi belum ada yang beli nih. Es krim, es krim, es krim, es krim. Siapa yang mau beli es krim? Ayo, es krim enak, es krim segar. Aduh, susah bener ya jualan es krim. Belum laku-laku dari tadi. Padahal panas bener ini cuaca. Bang bakso, ngaso bang? Iya nih bang es krim. Capek bener, dari tadi pagi jualan belum ada yang beli nih. Iya, saya juga nih belum ada yang beli dari tadi pagi. Aduh. Bang es krim lapar nggak? Lapar sih. Bang bakso haus nggak? Iya, haus sih. Pengen yang seger-seger. Ya udah, gimana kita tukeran aja yuk? Ya udah, boleh deh. Nah, kalau begini kan enak ya bang ya. Iya, biar katanya belum ada yang beli, yang penting ayah bisa makan es krim seger. Ayah juga nih bang, bisa perut kenyang makan bakso yang enak. Itu pada tukeran dagangan ya? Ada kagak yang mau tukeran sama ayah? Emang balonnya bisa dimakan? Makan aja, buat dimainin. Kalau abang es krim mau nggak? Buat apaan ayah balon? Ayah kan udah gede. Ya, terus ayah bagaimana ini? Aduh, tukeran apa bang? Ayah belum makan nih dari pagi. Aduh. Loh, gimana? Ayah juga udah tukeran ini sama abang es krim. Bang es krim dah, tolongin ayah. Loh, ayah balon buat apaan? Ya, kagak ada yang mau tukeran sama ayah nih, aduh. Ya udah kalau gitu, kalau kagak ada yang mau tukeran sama ayah, lihat aja nih ya. Aduh, jadi gosong dah kita ya bang es krim. Iya nih, aduh, gosong maning, gosong maning.